Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir-awr saeqkhanq saer heulof-ur. Gaq-eu yawqnyir deuq naeq-aer hawqpar yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu haiq muir-eu guv-eu gav-eu shir-eu nar-eu aqcawq jabu jadoer lar-eu, aqcawq noeqteq lar-eu, aqcawq aer doer lar-eu, naqgha lar-eu, aqcawq muir lar-eu, aqcawq byaerdzae lar-eu, maqgui jircoer-a tser jeq arjeq mirtsaq khoertav garkawv javluf ngae, iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bidaef laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq. Heu aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui manrdui dui-eu mirnae mae. Aqmeq. Yawbae ngae nar aqduimaf dzawgeuf ghae-euq 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 9 nae 10-anr aqduimaf dzawgeuf ma lawr. Yawzaq 10-anr jov-aer taq nga ngeur nar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, mirtsaqzaq-euq iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq, aqyawf-euq zaqmar bi oe-euq gar ghoer-eu gaq laer kur mae laer boftaq mae lawr. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui manrdui dui-eu baqdanae, aqdui-anr aqyawf-euq zaqmar-anr ghoe-awr nae aqyawf gaq-eu jeq, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr laf-euq mae lawr. Aqmeq. Aqda Miqyaer-aq aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq zaqmar-anr ghoe-awr nae bimawr naeqlaf-euq mae. Zaqmar mirtsaq khoertav oe-awr nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq shaq gar zanq gar, aqyawf-euq tsawrhaq deuq nar gar gawr gar, aqyawf-euq tsawrhaq deuq maef gar suf gar, aqyawf-euq tsawrhaq deuq noeqshaq luf gar, ghawqmya gar kakhof gar yamawr-eu mae lawr. Iqnan khawf, tiqcanr hawr nae aqduimaf par dzawgeuf kar-euq. Beqtuvluv-euq daefzir-anr hawr nae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr arnavni gaq-eu baqdanae arnavni cawba-euq garkawv-anr nyiq-anr keuvni dzawgeuf ghae ma lawr. Iqnan naqba smr ghae par dzawgeuf kar-euq. Beqtuvluv-anr gaq-awr nae aryamq tsaqni kakhof nya-eu, aryamq tsaqni bibuq-ir nya-eu, aryamq tsaqni guiqlanq bif nya-eu Yeqsur Miqyaer-aq, aqdui-anr khawf aryamq tsaqni bif-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Aqduimaf Maqtaeq yawhuiq 17 bae haw kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 17-anr bae aqjox boftaq nga laer ngeur nar, maqpar gui ma lawr. Iqnyir deuq gui nae, heugar Maqtaeq 17 bae, yawzaq 24 nae 27 bae gui nar yamawr nga lawr. Maqtaeq 17, yawzaq 24 nae 29-anr heugar gui nar yamawr nga lawr. Aqyuif nyir deuq guigui-aer ngar ngaeq gar narhaq ghae-awq lawr. Aqyuif nyir deuq gharduq tiqcanr-aq gardanr tsoeq-awr tiqcanr-aq guiqlanq baw-awr nae dzawgeuf duq pyeuf taef-a laer jan ma lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq gharduq dzawgeuf duq pyeuf nar, tiqtiv yawqha-euq cawqdeuq gharduq shaernaeq-awr nae, tiqghaq lof-aer Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Tiqnan-aq, mirkhanq sanqpaq-anr uvlanr-eu uqmov yadaef-eu baqdanae, Beqtuvluv hawr-eu Yeqsur jawrgar aqcawq kawq taflar-euq mae lawr. Aqcawq kawq taf-eu deuq taflar ngae, Beqtuvluv kawqdov maqanr-a lawr. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur-aq lafkhoer jawrluf mae. Aerkhawf Beqtuvluv-aq lafnyir jawrluf-a. Aqcawq kawq taf-eu deuq Beqtuvluv jawrgar lar ngae, Beqtuvluv kawqdov naeq-eu maqanr-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-anr cafgaq ler-eu laer, Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq ler-eu laer irkanr le ur-euq mae lawr. Le ur ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq Beqtuvluv noeq-eu dawqtawvluf, Beqtuvluv loq-eu dawqtawvluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Teumirnae Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Zaqmar-anr ghoe-awr nae bisiq laf-eu mae laer aer-eu garkawv-anr maqngaer ni aqmyanluf dzawgeuf kar-euq. Aqda Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq byan duidui-eu baqdanae, Beqtuvluv-anr gaq duidui-eu baqdanae, Zaqmar Yeqsur-anr ghoe-awr nae kakhof naeq gar yamawr mae lawr. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur jov-aer-aq, Beqtuvluv-or, ngaq jeq yur-awr nae lanr bae ngaqshaq nyaef-awq. Ngaqshaq ka-awq. Kami baebae-euq mawr khaqmae-anr kheuq anr-awr nae, pyur maer byav tiq byav yamawr taef-a. Khaqmae-anr kheuq-awr nae dovle-euq pyur maer byav khoerbyav yur-awr nae, nawq-euq hawr-eu ngaq-euq gharduq kawqdov-aer-awq laer aernaeq-euq mae, aerlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, Beqtuvluv ngaq juif yur-awr nae lanbae ngaqshaq ka-ir-euq mae, aerlawq. Ngaq juif yur-awr nae ngaqshaq ka-ir-awr, ngaqshaq kami baebae-euq mawr-euq khaqmae-anr kheuq haw ngae, pyur maer byav tiq byav anr gar yamawr-euq mae, aerlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjeq navluf-anr janrnya-eu ghaq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf-eu baqdanae, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr nae, aqyawf gaq-eu jeq bimawr laf-euq baqdanae, Zaqmar-anr ghoe-awr nae aqdui-anr cawba, Zaqmar-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, Beqtuvluv kawq taf-eu loqlar ngae, ngaq juif bijuif-awr nae juifmi baebae-euq ngaqshaq khoermawr-euq khaqmae-anr pyur baf bi anr-awr nae, pyur baf khoer yur-awr nae kawqdov gar yamawr mae. Aqyuif nyir deuq-or, mirtsaq khoertav tiqjawr-iq maqpyeuf haw-euq zanqler paq-aer ghae jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv nae mr-euq shar-euq khoertav mrnaeq-awr bimawr-euq gar yamawr mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv loq-eu kawq taf-eu jeq mrdan naeq gar yamawr mae. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv loq duidui-eu shaqdui duilar taq-euq pyur ngaqshaq khaqmae-anr bidov lar-awr nae gar mr deq naeq gar yamawr mae. Khoerlof durni aqyuif nyir deuq-or, aqdui-euq lafkhoer jir, aqdui loq-eu jeq, aqdui shaq-eu jeq, aqdui zanq-eu jeq, aqdui pyeufluf-eu jeq, aqdui yadaq luf-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur mawrluf mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf jawr jawr geuf bawq nga. Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr aqdui-anr bibuq ir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr aqdui khawf aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr mqmaq byav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Kakhof-eu jeq bif-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqkaq bif-eu mae. Mq khoertav yajawr le-eu aqkaq bif mae. Lawq, teumirnae heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq huiqdui dui baqdanae, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr aqduimaf-anr bimawr laf-euq garkawv heulof-aer aqduimaf dzawgeuf kar-euq. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aqdui loq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae. Sanqpaq Miqyaer siqluf mae laer, Sanqpaq Miqyaer-anr jawrgaq kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.